aksara. Sariranya. Sambung tuna. Pamapah. Waduh. Sawangan pakutaluk wenang. Pranatawa rasa. Ngasipang dadi cumadang. Saking kalintang kening sirahnya mangulu-ulu. Woi, was, cidot. Ini malu. Woi. Ini malu, mai cang mati. Yén ba mati, pentil muncukné nyak idup. Ah. Yén sing nyak idup, bangsem bangun ngebak. Bangun timpal lasan mati menggantung, cukup timbul gogéng nangka. Wéh, kayak. Celutak, celutik kayu di dén bukit. Matri mikancit di marmi. Ngasya ada sosong kembung song kandék. Duh, tani ama jap. Bedalu ama udang. Idung ci. Matan beliné kiap nebian magadang. Ci sing ngerti. Inggih. Dini krama di désa adat. Pedabdaban onyang makadang ni kal cihna bakti saking sesuunan dini ngayun dong ci. Bahkan tepuk tangan dini majeng semeton sareng sami. Wah. Luar biasa. Dong gedang, dong ngelunjung, kumalinjang, kumalinjung, jangkrik janjang, jangkrik jinjing, lengkang lengking, dhuwur pangkungé padang, lilitan pulang sampiné, aku kéngkén lung ke kita jaran, kemrong kaki dua ulung, mageblung mengalap sentul. Wah, lantang mucit. Hah? Patuh kén boong ci lantang. Yén sing didapdap, sing pesu gending ento. Benar lé, duni ci kramak krimik, ajak ke kamar mandi krabang krimik. Dong to kén weteng ci. Nah. Wah. Berangkatan di kan ci. Aket adané ngayah jani. Adi aket. Biasané cang bobo lukat ngayah dini. Bobo, nih, bobo lukat. Bobo lukat keteh cang ke dalam-dalam lukat. Sing tawang ci cihna sesuunané napak pertiwi. Deh, cihnané. Ri sampun idup napak pertiwi. Wih, maru anginé. Deh, cihna sih itu. Hujan gerimis. Gerimis. Hujan gerimis aja. Adah. Tuh cihna sesuunan. Tuh cihna. Napak pertiwi nyurianin pada panjak jamak jak. Cara jadi bos weco nya nang galang demen ati sih gitu. Ditambah lantas. Tinggal. Ini galang luar biasa. Iya. Yén pidan abu sipak, barak sipak, jani barak. Artinya pedapdapnya sudah ada kemajuan. Tepuk tangan. Tulik, lighting. Lighting. Wah, persis cara konser. Konser. Tugas pidan, penabuh sing metenda ajak metrapen. Kanti meli lengis nyung. Kalah ngon ngalih tungung. Jani bo matenda. Tugas bidan sing ada apa ada lampu sar to. Apa to? Né, lampu sar ada. Lampu sar, senter. Men lampu apa ada né? Né lampu madan lampu galang. Apa? Lampu galang. Oh, bedék né. Nah. Iki nyén itung né. Raga to, Baji. Cang ini. Menyir. Nah. Cang kayaknya. Baju sing, Ci. Kepus bumi. Gangguang cita, Ci, ya. Kapisané bakal urip wiadin mangalih. Oh, ngerti beli jak gending cang to. Paling ci, gending manuduk, ci, apa ci mai? Gending cang to ada artiné. Nah, tegar apa artiné? Iraga idup dadi manusa dini di mercapada. Nah. Patut iraga, nah, melajahang déwék. Pang kénkén melajah. Kénkén pang melajah. Pang bisa nyén iraga malaksanané melah. Uling melajah bisa malaksana melah. Tanggala dasar melajah pang beneh. Kénkén. Dasaran pun kena suci tur nirmala. Hoi, malaksanané melah. Pemaning lu kena. Nah, baru melajah. Disubané melajah bisa malaksana. Bu, si disubané bo makeneh ning, bo melajah, pisan malaksana. Ditu iraga élah ngalih madan kanti, élah ngalih madan semeton. Apa madan semeton? Semeton, to sema, sema dauhné. Adah. Semeton, sama kelawaning ton. Wih, rumit né. Sama. Sama. Patuh. Hah? Ton. Ton. Tepuk. Tepuk. Rikala kénkén iraga patuh tepuk. Cara jani bo rikala damuh. Ida Betara dini padabdabang ngaturang sembah bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ditu nyén iraga patuh apa adané damuh Ida Betara. Artiné sing dadi mamilih-milih. Sing dadi mamilih. Nyak aménak, nyak adusé, nyak abagus, nyak abocong. Makejang damuh Ida Betara. Baik, duag ci, duag ci. Hah? Duag ci. Duag, Cang. Duag. Beli ci orin. Hah? Beli ci orin. Wéh, bungut ci. Antorang. Antorang. Sifat kuat pengajaran. Dodol, dodol. Meci.